Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim, amma ba'du. Hadratul kiram, barisan para habaib yang ulun hormati dan ulun muliakan, Al-Mukarram Al-Habib Ibrahim bin Alwi Baharun. Ini yang di sebelah kiri ulun ini Habib Ibrahim bin Alwi Baharun. Beliau dari Jawa Timur, orang Lumajang. Adapun yang di sebelah kanan ulun ini adalah Habib Muhammad bin Abdullah Mulahilah dari Pasuruan, Jawa Timur. Kalau yang di tengah ulun kakak daripada yang ampun acara, kakaknya Basrianur. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenalan dulu ya. Jadi ulun kakaknya daripada Basri, suami daripada Rizka. Nah, jadi pian bingung aja yang datang ini dari mana nih ya Allah, bingung nih. Penceramahnya luar biasa aja. Tapi insya Allah mudah-mudahan kita berkumpul baratan, mudah-mudahan berberkah. Mudah-mudahan nang tua-tua ini panjang umur, sehat walafiat. Nang belum kawin mudahan cepat dapat jodoh. Nang tua-tua mudah-mudahan sehat. Mudah-mudahan nang hadir sugih barataan. Amin ya rabbal alamin. Puji dan syukur marilah kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa salawat dan salam marilah kita curahkan tanpa batas kepada satu sosok insan yang paling mulia, nabi yang paling agung, yaitu junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di siang hari ini di tempat ini pian beruntung, pian membaca salawat pada hari Jumat, dihadiri anak cucu Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pian kabul hajat berataan. Kenapa? Karena apabila kita ada banyak mempunyai masalah, pian misalkan ada banyak masalah di rumah, kadang bakal lawan suami, duit kada tapi banyak, memantat kada tapi ada gatahnya ya Allah. Ujian banyak rumah tangga ini dan itu, masalah demi masalah banyak, maka pian duduk di majlis ilmu, mulut pian basah mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka niscaya hajat-hajat pian akan Allah taala kabulkan. Allah taala penuhi hajat-hajat pian. Jadi amun pian besen laki-laki pamamayan ya Allah, ambil banyu aqua, minta banyu lon Habib nambungas nih dah. Insyaallah laki pian sayang. Kenapa? Karena orang yang membaca salawat kepada Rasulullah, apalagi hari Jumat seperti ini, ujar Rasulullah, barang siapa membaca salawat sesudah sembahyang fardu asar sebanyak 80 kali, di dalam riwayat yang lain sebanyak 100 kali, maka dosanya orang yang membaca salawat itu 80 tahun Allah Ta'ala ampuni. Jadi pian dosa mata memandang, dosa telinga, dosa mulut, kadang-kadang menggibah orang, kadang-kadang menyembati kawan, kadang-kadang muntung kita nih basah ya Allah, nyaman benar menggibah orang. Nah, lalu dengan pian banyak membaca salawat kepada Rasulullah, dosa pian 80 tahun Allah Ta'ala ampuni. Asa pian bertobat istighfar. Kada dia lagi nang disambut, ya laki disambut. Laki ku tuh bujur aja kurus dia tapi kuat. Nah, kenapa? Orang montung kita ini kita isi dengan baca salawat. Nah kayak pian hadir hari ini nah, duduk nih pengajiannya setiap hari Jumat kan. Kayaknya amun hendak panjang ceramahnya, undang guru bulan maulid lah. Atau bulan Rajab ya Allah. Jangan lupa ketik like and share, subscribe di channel Guru Ahmad Danau Panggang. Nah, jangan lupa ketik and share, subscribe di channel Guru Ahmad Danau Panggang. Di situ ada ulang basian YouTube ya Allah. Nah, jadi yang duduk pada ini hari membaca salawat kepada Rasulullah, ini kaina yang akan pian banggakan gue. Apabila sudah mati nih, kaina mati kalau
Ada kan di sini kada matinya adalah mati berataan. Camat mati ya Allah, bupati mati, nang sugih mati, Habib kan mati juga enak. Cuma sidin kain aja, sidin belum bini lagi jah, belum bisa bini lagi di Banjar. Namun hendak mendaftar kayaknya hubungi Habib Ibrahim ya Allah. Sabarataan kita nih pacang mati buai pacang bulikan. Nang kuitan kita arwah abah kita dato nenek kita yang dalam kubur tuh nak. Jakanya kawan dihidupkan kembali ke dalam dunia ini. Aku hendak bersedekah aja ya. Aku hendak beribadah aja. Aku hendak hadir di majelis ilmu aja. Aku hendak berbuat amal saleh. Uji Allah Ta'ala kada kawal lagi. Ikam waktu hidup di dalam dunia kadang-kadang menghabiskan waktu sibuk begawi berusaha tulak kesampit kapang kalambon awak sakit duit betimbun ya lo. Namun duit banyak untung. Pian duit banyak laki pian kada kuat iman harus berbini pulangnya. Ya lo. Nah oleh karena itu kita arahkan ke akhirat, duduk di majlis ilmu, baca salawat, berkumpul bersama keluarga, kawan-kawan seperti ini. Nah, ini termasuk amalan yang menyenangi hati Rasulullah. Ini amalan yang menggembirakan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila pian hendak dimuliakan Allah, maka hendaklah perbanyak membaca salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Biar pian awak uyuh, biar pian capek, biar yang hadir bersapuluh pada bapak. Apalagi barisan ya Allah. Amun hendak laka sugih pian barisan menabung sehari 200.000. Ini barisan gak? Kada. Nah, sambil kamera kan kasar gitu bipanya. Nah, ya man orang banyak dikira orang kayaknya guru tuh ceramah kada ada orangnya aja. Nah. Kenapa kita disuruh barisan seperti ini bakumpul nah? Umat Nabi Muhammad dah bakumpul nah. Ada apa jadi disuruh bakumpul? Menghubungkan tali silaturahim. Bakumpul dengan habaib, bakumpul dengan alim ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bakumpul kita. Nang asalnya kada tahu tak balik tahu ya Allah. Nang asalnya pian kada cinta, kada silaturahim lawan yang lainnya. Di sini kita bakumpul bersama, maka insya Allah ini membawa keberkahan. Kenapa yuk jadi kita disuruh bakumpul pian? Ingat ya tadi waktu musim Covid sambahyang berjamaah, kadang-kadang orang Jumat kada kawa sambahyangan, majlis salim kada buka ya lah. Nah ini saatnya pulang kita wa'tasimu bihablillah, berpegang teguh di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu, berpegang teguhlah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, jangan berpecah belah. Gara-gara Covid kita kada kawa lagi berkumpul. Gara-gara Covid ya Allah, padahal Covidnya kan ada. Pian terlalu percaya ya Allah, sedikit-sedikit Covid, sedikit-sedikit Covid ya Allah. Nah insya Allah Covidnya hampir sudah. Mudah-mudahan kita nih berata nih kawan naik haji berataan. Ulang doakan yang hadir nih, mudah-mudahan kawan umrah, mudah-mudahan kawan naik haji. Berkat orang banyak membaca salawat. Nah ulun memberi amalan lawan pian. Nah siang hari ini bila pian hendak cepat melaksanakan ibadah umrah, bila malam pian hendak guring, ulun beri amalan baca Ya Rabbi bil Mustafa balik makasidana waghfir lana mamada ya wasi'al karami. Amalakan bila hendak guring baca 17 kali Ya Rabbi bil Mustafa balik makasidana waghfir lana mamada ya wasi'al karami. Pian baca itu 17 kali. Hendak guring baudu'nya kawa. Baudu' amunnya malam Jumat ingatakan buai. Bila pian hendak membaca itu pian berminyak harum dulu. Begitu pulang pupur tabal-tabal, gincu tabal-tabal. Kenapa malam Jumat terus abdal menghadapi laki ya lo? Jangan malam Jumat kena pupur-pupur bebiji ya lo. Pas kena laki pian mencium nama Kalimantan ya lo. Montong bau menginang. Awak katiak bau masak, makame bau jaring. Jangan menghadapi laki malam Jumat ya Allah. Nah, akhirnya apa? Bila pian mengamalkan itu, insya Allah kena pian jalannya. Kawan ulun guru Nurdin mengamalkan itu aja.
sekitar sebulan aja langsung sidin umrah. Orang hendak membawa ipar sidin, nah ipar kada hakun pas guru Nurdin yang dibawa orang ke Makkah. Gara-gara apa? Mengamalkan ya Rabbi bil Mustafa, balik makasih dana, wafir lana mamada wasial karami. Itu aja diamalkan. Bila hendak guring amalkan, bila hendak guring amalkan. Beli nyapian kada kawa 17 kali, 7 kali barang asal ada. Amun hendak lakas umrah pian, menabung je ulun tadi sehari 200. Nah insya Allah tuh lakas tuh. Kenapa ini sudah buka ya Allah orang umrah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi di siang hari ini kita berkumpul bersama-sama. Ini sedikit mujakarah aja. Ulun bukan menceramahi pian, karena kita ini saling mengingatkan. Man sebaik-baik manusia khairun nas man anfaulin nas. Sebaik-baik manusia ujar Rasulullah adalah orang yang memberikan manfaat bagi yang lainnya. Apanya? Oh, nggih. Jadi sebaik-baik manusia adalah orang yang memberikan manfaat bagi yang lainnya. Kenapa? Karena kita ini di akhir zaman, kadang-kadang orang kada pardudi lagi. Saudara sama saudara kadang-kadang kada berawaan. Kenapa? Gara-gara duit, gara-gara pahumaan. Kadang-kadang laki lawan bini guring bepapalingan. Ini orang kita ini nah umat Nabi Muhammad ini nah. Kita ini disuruh tidak diciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah, untuk beramal saleh. Kenapa? Karena yang nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu orang yang paling baik amalnya. Orang yang dikatujui Allah taala itu adalah yang paling baik amalnya. Bila pian baik amalnya, insya Allah surga kayaknya tempatnya. Bila pian kayaknya hadir ketujuh menuntut ilmu, mati kayaknya surga tempatnya. Man salaka tarikan yaltamisu fihil ilma sahalallahu tarikan ilal jannah. Ujar Nabi, barang siapa tujuannya dari rumahnya untuk menuntut ilmu, menghadiri majlis taklim seperti ini, niscaya Allah Ta'ala mudahkan kakinya nanti untuk menuju ke tempat surga. Jadi amalan yang paling abdal itu adalah menuntut ilmu. Bila kita hendak melihat orang yang berbondong-bondong masuk ke dalam surga, hendaklah melihat orang yang menuntut ilmu. Talabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu ya Rasulullah, mulai dari buayan sampai ke liang lahat. Kenapa? Karena menuntut ilmu itu wajib, buai. Bila pian kada menuntut ilmu, pian berdosa. Kita apabila sudah mati, jaulan tadi, amal kita, ibadah kita, amun kita kada banyak bersanggup amal waktu hidup di dalam dunia ini, kayak apa? Kayak kuburan kita. Ada juga kah yang membacakan Yasin, ada juga kah yang membacakan tahlil, ada juga kah yang mengirimi salat hadiah. Amun kita nih kada banyak bersihin amal ibadah. Contoh kita hidup di dalam dunia ini nah, tulak pian ke Jawa. Orang di Jawa itu rame macam-macam, ada yang berjualan sate, ayam panggang, ya Allah, pian tulak tuh matan kandangan. Amun sekadar membuat dudul aja pian, membuat duit kada. Kayak apa pian? Iyalah. Nah oleh karena itu di dunia ini kayak ini sudah contohnya, di akhirat itu lebih-lebih kayaknya. Jadi apabila kita dikada banyak bersama amal saleh, masuk ke dalam lubang kubur, ujar Rasulullah, ada kalanya lubang kubur itu taman daripada taman surga, ada kala lubang daripada lubang api neraka. Tapi Allah yakin aja apabila orang tuh ketujuh menuntut ilmu nang kayak bubuan pian nih, insya Allah kayaknya matinya husnul khatimah berataan, matinya kayaknya masuk surga berataan. Asal pian berniat, niatakan innamal amalu biniat wa kullu imrin manawa. Berniat pian, ya Allah ya Rabbi, ulun mutan hari ini nah sampai ke mati ulun berniat hendak menuntut ilmu. Berniat pian, innamal amalu biniat, hanya saja sah segala amal perbuatan itu tergantung daripada niat pian. Wa kullu imrin manawa, dan segala perkara sesuatu itu tergantung daripada niat pian. Bila pian niatnya hendak menuntut ilmu, hendak beribadah, jadi ibadah berataan. Nah, jadi pian kada sia-sia hari ini bertamu lawan Habib, ya Allah. Mudah-mudahan berkat memandang wajah Habib, dosa pian Allah Ta'ala ampuni. Dosa kita berataan, ya Allah. Kada ada berdosa ni, kada ada. Nang kada berdosa ni saya kong aja junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ni banyak dosa.
Kadang-kadang bini berdosa lawan laki. Kenapa? Gara-gara laki hendak minta ulahkan TS nang bini terlambat. Namanya nyarek nang laki ya Allah. Lakinya nyarek nang bini parajuan. Sama ya Allah pasangannya. Nah, lalu kita ini banyak bersihan dosa, banyak kesalahan. Nang sebaik-baik ujar Rasulullah, orang yang berdosa itu adalah bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi niatakan aja pian, karena insya Allah hari Jumat yang akan datang, karena ulun hendak tolak pulang. Jangan kada turun biar garing tetap jo turun ya Allah. Tapi amun garing sedikit aja, amun parah jangan juga, karena dipadahkan orang covid pulang ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Asar jam berapa? Sudah kan? Nah, iwak sapat, iwak gabus, makin cepat makin bagus. Sebutin lagi. Jadi kita berniat mudah-mudahan sebelum ajal kita menjemput kita, mudah-mudahan kita nih beratan panjang umur aja nah. Mudah-mudahan hadir nih panjang umur beratan, sehat walafiat ya Allah. Mudah-mudahan kawat harus nuntut ilmu. Banyak sudah guru-guru habaib nang meninggalan. Nah ini hari ini kita mahauli daripada Haji Arbayah bin Haji Samir. Ini Guru Ahmad Gajari bin Abdullah, ini ngaran Abah Ulun. Nur Hayati binti Ahmad nih ibu ulun. Jadi Abah Ulun sudah meninggal, Mama Ulun sudah meninggal. Jadi Ulun ini anak yatim. Mudahan pian marah selamat Ulun ya Allah. Yatim piatu. Kita ini belum tahu lagi kayak apa rasanya apabila sudah orang tua meninggal. Padahal orang tua itu jalan yang paling mudah untuk kita masuk ke dalam surga. Makanya Imam Syafi'i di saat meninggal orang tua beliau, Sidin menangis. Ditakuni orang, kenapa Imam Syafi'i? Kayak apa aku kada menangis ya Sidin? Jalan pintu hendak masuk surga yang paling nyaman. Kenapa? Karena surga itu perjalanan 500 tahun. Kita ini mencium sudah baunya apabila orang tuh hendak dimasukkan ke dalam surga. Mencium sudah bau surga tuh daripada nikmatnya, daripada lezatnya, daripada indahnya. Maraat ainun. Kadakawa mata kita ini melihat, kadakawa membayangkan hati kita tuh. Dan kayak apa namanya surga? Pian kadusa surga bidadari hejikin bungas ya Allah. Kadakawa kita membayangkan kayak apa kayaknya amun kita ini masuk surga. Nah kayak Habib nih berapa ribu bininya kayaknya apa bidadari. Amun di dunia ini saya kong hakikin karing copo bipai. Sakit lintuhot ya Allah. Tapi kalau sudah di dalam surga tuh nikmat terus. Paloh pian ini bau harum. Pian bakami bahira bau harum. Amun kita dalam dunia ini bila banyak memakan yang nyaman-nyaman, ya kalau makan nasi kuning keluarnya kuning juga. Artinya apa? Kalau sudah di dalam surga tuh nikmat terus. Kada nikmatnya bahagia terus. Lapang terus, nikmat terus. Kayak apa kita hendak masuk surga guru? Ya banyak amal beribadah waktu kita hidup di dalam dunia. Nah mungkin ini aja yang dapat ulun sampaikan. Oh iya, ujar Habib kisahkan manakib Abah sedikit. Jadi almarhum Abah Ulun ini beliau waktu hidupnya adalah seorang guru. Tapi beliau ini bukan guru yang ceramah kayak Ulun ini kada. Ayah Ulun itu Sidin guru mengajarkan ilmu Al-Quran. Jadi di kampung di Buas-Buas, Sidin orang Buas-Buas, aslinya Margasari. Sidin ini lagi bahari itu sekitar 20-30 tahun yang lalu itu, waktu ulun lagi halus, itu setiap malam di rumah nih panoh kayak ini nah, orang membaca ayat suci Al-Quran. Jadi amalan Sidin itu melajari orang membaca Al-Quran. Kadang-kadang orang tuh kada ingat lagi apabila sudah alim, banyak murid, banyak jamaah, lawan guru mengaji, kadang-kadang kada hiran-hiran lagi. Padahal dengan sebab guru mengaji, kita bisa membaca, bisa menulis, dan bisa yang lainnya. Kadang-kadang orang lupa dengan jasa seorang gurunya. Almarhumadum tuh hayyan yustahano. Seseorang itu ujar Syekh Syafi'i kadang-kadang lupa. Kadang-kadang orang itu banyak menghinakan nang kayak pian misalkan kayak ulun nah. Kadang-kadang orang waktu hidup di dalam dunia, ulun ini dilihati orang, kadang-kadang orang ada nang ketujuh, banyak nang kada ketujuh. Nah, napa pulang guru Ahmad tuh aja.
Datang di mana pulang sidin, jangan-jangan sidin bebini pulang ya. Lalu orang tuh macam-macam, ada yang menyambat ini, ada yang itu apa? Almar'u madum tuhayan yustahanu bihi. Seseorang itu kadang-kadang waktu hidupnya di dalam dunia banyak orang yang kadang ketujuh, banyak orang yang mahina, banyak orang yang kadang memperdulikan. Bakal sirul masaib ayat takidah, dan besar sekali musibah apabila sidin tadi, orang alim tadi sudah meninggal dunia. Sudah sidin wafat, sudah sidin meninggal dunia. Nah kayak pian nih, bajiran lawan guru kapoh. Waktu pengajian guru kapoh, kadang-kadang kada umpat hadir ke majlis sidin. Sudah wayah ini sidin meninggal dunia, pas sekali haulan menyaratusnya, hidup manusia. Jaka tahu aja lagi sidin hidup, aku mengaji lawan sidin aja. Padahal kalau kita hendak mengambil berkatnya itu waktu sidin lagi hidup. Kita duduk mendengarkan majlis talim sidin, kita menuntut ilmu lawan sidin. Apabila sudah sidin meninggal dunia, hanyar mendatangi kuburan sidin, hanyar ziarah lawan sidin, hanyar mengguyang-guyang batu nisan sidin, hanyar benajar lawan sidin. Orang waktu sidin lagi hidup. Kenapa? Karena kalau waktu sidin lagi hidup itu yang hendak beranak sakit parut, ya Allah, guru kapoh, ulun minta banyu lawan pian, nyaman kalau. Amun sudah sidin meninggal dunia, nah apalagi waktu hidup sidin lagi hidup, nah wah ini paling-paling pian tinggal kandangan aja, paling-paling pian ziarah